Nii, väga suur saladus meil ei ole, kuna ma käin homse lehe esiküljega ringi siin ja on näha, et aasta tegu 2022 ei saa olla midagi muud kui Paide ralli. Aga tore oli seekord see, et aasta teo valimine oli ka täielik ralli. Et kui eelmine aasta valisid järvaaglased järvaaglased aasta teoks Paide gümnaasiumi koju jõudmise, siis oli niimoodi, et esimesel päeval nad rebisid eest ära ja lõpuks 40% kõikidest hääletajatest oli nende poolt. See oli algusest lõpuni teada, et nii see asi läheb. Kui see aasta algas hääletamine, siis tuleb tunnistada, et rallimehed olid kõige kiiremad ja rebisid ette. Aga siis tulid 14 tegu järgi ja hakkasid vahetuma. Et need olid Paide linnameeskonna tubli esinemine eurosarjas, ajatu kohviku avamine Türil, Tallinn-Tartu maante neljarealiseks saamine nüüd Tallinnani välja ja Wittensteini muuseumi avamine. Et liidrid vaheldusid kogu aeg ja kui oli viimane päev, siis tegelikult juhtis ajatu kohvik. Hääletamine lõppes kell 12, ma vaatsin kella 8 ajal, ajatu kohvik juhtis. Aga rallimehed vist on sellised öökullid, et nad ei läinud magama, nad hääletasid. Ja kui süda lõi, siis Paide ralli võitis 3 häälega. Ja hääletajaid oli rohkem kui 2200. Et ralli võistes te vist võitsite nagu, ma ei tea, 0,01 sekundiga äkki. Et aga võit on võit, nii nagu keegi ei võta Tänaku käest võitu ära, kui ta võidab 0,01 sekundiga, vaid see on võit. Et hea meel siis öelda, Järva maasta tegu 2022 Paide ralli taassünd. Aitäh teile! Aitäh! Aitäh! Nii, õnne! Ja sellega üle. Joo, teeme. Nii, hea Paide ralli meeskond. Järvamaa omavalitsusliidu esimehena mul ka hea meel, et meil on maakonnas inimesi ja mehi, kes selle asemel, et hommikul ärgata minna tööle ja õhtul töölt koju minna jälle, teevad ka palju muud ja suuri tegusi, nii et suur aitäh teile. Loodame, et Paide ralli, mis vahepeal oli, jäi nii-öelda mingi periood vahele, saab uuesti traditsiooniks ja võibolla tekib ka hetk, kus ma siis kellegi teie kõrval julgen siis selle autoga, selle kurviga kord läbida, et aga sinna võib veel aega minna. Nii et aitäh teile ja palju õnne! Aitäh! Nii! Aitäh! Pikk kerdi! Vaatad sinne, et on maas või? Kergemaid! Ka minul on siin hea meel seista, et Järva teataja kõik 3 omavalitsust on siin austamas sellist tegu nagu Paide ralli. Ja veel, mitte sellest, et ma esindan ainult Paide linna, vaid Paide ralli, te olete nüüd järel tuli ja aga selle on ellu kutsunud ju Järvama auto, mis oli ka maakondlik organisatsioon. Ja sügav kummardus ja tunnustus, et te sellise püha ürituse nagu üles korjasite ja te taas elustasite ja et te seda edasi viitsite. Edu teile, mehed! Ma annan siis sulle Lille esimesena ja siis viimasena ma annan veel siin presenti juurde. Minu meelest on äärmiselt äge näha seda, et lisaks nendel uutele asjadele, mis meil pidevalt algatatakse, on sellised taassünnid. Ja et inimeste mälestused sellest, kuidas need asjad kõik parasemalt välja nägid ja kuidas need täna välja näevad, ma arvan, see on suurepärane, mitte keegi ei ole neid asju unustanud. Ja et see taassünd, et see kestaks, et oli jätkuks väge tahtmist ja jõudu inimestele seda elamust pakkuda ja ka nendele sportlastele seda võimalust pakkuda. Jõudu teile! Et noh, et seda selline, kui see info minuni jõudis, siis mõtlesin, et teataja teab väga hästi, kuidas ma rööksin telefonatas, et see oli minu jaoks väga emotsionaalne tunne, et eks see kõiki tulegi lihtsalt ja see ongi väga raske töö, mida selle nime tuleb teha, aga tänu meie meeskonnale muidugi, kes on väga, väga tubli ja tänu muidugi teile ka omavalitsused saab üldse asi toimuda, et kindlasti ongi see
Järvamaa võib-olla eelmise aasta selline üks publiku rohkem üritusi on ju, aga noh, meie omad poolt soovime ikkagi, et ta jätkuks ja nii see aasta või järgmine aasta, aga meie anname enda poolt parima, et see asi edasi läheks. Mina tahaks lisada seda, et kui minuni see idee tuli, et taaselustame üle 13 aasta Paide ralli, siis pohmetades mina saatsin selle jutuga nad pigalt, et see on hullumeelne idee, et mida te mehed mõtlete. Aga kui me hakkasime uurima, siis mis võimalused meil selle korraldamiseks on, siis tegelikult igalt poolt tuli roheline tuli ja päris tugevalt. Ja kindlasti ka omavalitsuste poolt mina julgen öelda seda, et mitte kellegil Eesti ralli korraldust ei ole omavalitsuste poolt nii suurt tuge nagu meil on. Väga äge. Ja et see tuli nagu suhtelasi omavalitsuse suhedes aru saadavalt, et see on, seda ongi vaja taas elustada, et see ralli peaks uuesti tulema. Ainu, et mitte ei olnud seda, et miks me peaksime teid toetama või pigem oli väga hästi aru saada, kuidas me toetaks ja see andis meil toodit jõudu juurde. Ja loomulikult see annab väga kõva innustust juurde, et teha see aasta veel uhkemalt. Ma ei tea, kas annab uhkemalt teha. Annab uhkemalt teha, sest ju nii-öelda meie lõunanaabritele jäime juba silma ja lõunanaabrid võtsid meiega ühendust ja ütlesid, et kas Paide Rally 2023 saab olla ka Läti meistrivõistluse etapp, nii et ilmselt on rahvusvahelist seltskonda palju rohkem tulemas. Ja oodata siis ka palju rohkem osavõtteid. Just. Tänu sellele. Suur kummardus ka tuleks teha siis Taristonile, kes aitas sellele korraldusele väga kaasa just teede korras hoiu mõttes. Et täna neid siin ei ole. Just see on ega siis ilma toetajad, et me ei saa üldse. Meil oli ikka väga palju selliseid toetajad ja ettevõtted, kes nagu meid aitasid, et see oli ka suur asi. Et nimesi kõik üles juba lugeda. Palju plakati pealt näe. Jah. Ja kindlasti käime need tänavega kõik saavad läbi ja mõne pärast juba teinud. Aga on väga suur osa seda.